Зинаида Габуниаԥҳа Нарчик иҭлыжьыз ашәҟәы аӡыргара еиднакылеит Фазиль Искандер ирҿиамҭақәа рыбзиабаҩцәеи аҵарауаҩ Зинаида Габниаԥҳа лусумҭақәа ақәцаразкуеи. Автор ашәҟәы ззылкыз Фазиль Искандер хаҭала дизааигәаны дылдыруан. Адунеи аҿы иқәынхо ажәларқәа зегьы Аԥснытәи Чагьам хәыҷ ахь еснагь аинтерес рымазаауеит, лҳәеит лара. Аԥсышәала ихәыцны, урысшәала иҩуаз Фазиль Искандер изкны акыр аҭҵааратә усумҭақәа ҭыжьуп. Аха иахьатәи арҿиамҭаҿы автор илылшеит егьырҭ ирзымҳәаз, иҭырымҵааз аусумҭақәа ԥшааны акәаԥ аргылара, рҳәеит ахәылбазаҿы иқәгылаз. Ари аусумҭа ицхыраагӡатәу наукатә ԥҵамҭоуп ҳастудентцәа рзы ҳәа азгәарҭеит. Зинаида Габуниаԥҳа Фазиль Искандер идунеихәаԥшышьа ккаӡа иаалырԥшит. Иаагоуп аиҿырԥшрақәа, иубоит автор лџьабаа ҳәа азгәарҭон иқәгыланы ицәажәоз. Фазиль изку аҩымҭа уҩуазар, нас, уҩнуҵҟатәи цәанырра ибзианы аус анауоуп. Ари сара сгәы иаднакылоуп. Убри азын аамҭа ансоуа, сгәалаҟара уиаҟара инбзиоу, ма инбзиам, иаартны ацәаҳәақәа рыԥхьара салагоит. Аԥсуаа рзын Фазиль дзакәытә уаҩ дуу, философ дуны, аурысқәа рзын дара ргәалаҟазаара шеиргәырӷьо. Сара зегь реиҳа хкыс исымаз аԥсуаа ракәын. Иара уи атекст аҿгьы иубоит, дара аурысқәагьы исарҳәон, иаҳа иара аԥсуа азын ииҳәоз аматериалоуп исымоу. Фазиль Искандер ирҿиамҭақәа иурҭоит аҟәыӷара, иуларааӡоит агәыҳалалра. Лара аԥҵамҭақәа ҭҵааны ашәҟәаҿы иаалырԥшит. Аусумҭаҿы иаагоуп Искандер ишәҟәы аҟынтәи ацитатақәа. Иара иԥсҭазаара мрагыларатәи афилософиа гәыцәс иаман, иԥхьаӡон ауаҩы ииуз иарбанзаалак азы Анцәа иҿаԥхьа аҭак ҟаиҵарц шихәҭоу. Абарҭқәа зегьы қәҿиарала иҭҵааны аԥхьаҩ иҟынӡа анагара лылшеит автор. Шәусумҭақәа шыҳаракыз еснагь издыруан сара, рыҩаӡара ахьынӡаҳаракыз, аха Фазиль Искандер изкны абри аҩыза аусумҭа, абри аҩыза аҭҵаамҭа ду, даараӡа хҭыс дуны, иналукааша хҭысны иҟалеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Зинаида Махаз-иԥҳа Габуниа лусумҭа аинтерес ҷыда аҵоуп. Фазиль ихҳәаау алитература енагь, алитератураҿы енагь ухьазырԥшуа усумҭан иаанхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ашәҟәы автор днаӡоит Фазиль ихцәажәахьоу ахьзынамӡаз ахь, ҳбызшәа ҵауларахь, ҳаԥсуа ԥсҭазаара акәамаҵамахь, ҳаибыҭашьахь. Зинаида Габуниаԥҳа дравторуп 18 амонографиа, 380 статиа, 23 акандидаттә диссертациа, адоктортә диссертациақәа бжьба. Лышәҟәы ҭыҵит 500 тираж иназынаԥшуа. Автор 10 шықәса иҭылҵаауан Фазиль Искандер иаԥҵамҭақәа, ашәҟәы лыҩуан ҩышықәса рыҩныҵҟа. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.